tardes, chicos. En esto les voy a enseñar cómo hacer una sirena de verdad. Lo que necesitaríamos va a ser un vaso, agua, un vaso, mar y una moneda, de cualquier moneda. Lo que necesitaríamos es ir primero al mar y recoger un poco de agua. Y luego decir sirena, sirena, luego tomarlo y decir sirena, sirena, a la nota. Luego debe de tirar la moneda al agua y decir deseo ser una sirena. Al poco día va a ser una sirena de verdad, pero debe de tardar sus pies 1 hora en forma de aleta. Así. ¿Lo pueden ver? ¿Entendido? ¿Lo pueden ver? Así, ¿lo pueden ver? Así. Va a quedar en forma de aleta, pero se deben de quedar más. Entonces, adiós chicos, no olviden de suscribirse y pasen por el canal. Adiós.